цӀа ван йист ца хилча, шен цӀахь болчу связи ван йист ца хилча, Делан новкъа дойла вай тхо, уьш Делан мостагӀий бу, Дала догӀана, хьайн Делан ненал, даьхнел, берал дукха веза боху ша. Дела веза, Делан догӀана, Делан догӀана, шен массо а дукха веза ца хилча, бусалба ма ца хуьлу. И Дела веза вайн догӀана, церан вала дечул дукха догӀана. Царна веза хӀора дац хилла, царна дийца веза хӀара хилла. И Дела везар догӀана, пайхамар везар, и Делан гергара нах безар ду, вай хьалдаьхна, кхин ма ду вай хьалдаьхна. И бераш къехош догӀана. Цхьа хен пайхамар заман чохь, цхьа бахьанин доьссина долу аяташ догӀана, уьш церан догӀана, ниса хьарца а толкование еш догӀана, нах лебеш, и бераш лебеш, иза бераш догӀана, брошюркаш Ӏама, брошюркаш догӀана, переводчик еш догӀана, цхьа нах бойуш бу. Цундела хӀинццалц вай догӀана, Ӏехавелларг цӀа вала гӀерташ, хьалхаваьлларг ле гӀерташ хӀинца хетта. Таханчул тӀаьхьа тӀехветтинарг, хьалхаваьлларг гӀо деш верг. Цхьа а башха лаьцна вай хилац догӀана. Тахана вай накъостий бойуш буй, вай нохчий ма ду. Шен доттагӀа, шен накъостий хьавитар ву. Шен доттагӀа, шен накъостий хьавитар ву хилла. Цхьа а бух боцуш стаг ву сан догӀана, дарба топ тӀе. Ас вийна милица ма ву. Ас вийна догӀана юьртахь ма ву. Иза догӀана, бусалба а волуш, Делах а тешаш, вай долчу меттахь догӀана, шуна массарна а Ӏедал балахь волу стаг, ламаз деш воцуш цхьа а стаг вац, къаьркъа молуш цхьа а стаг вац, сигареташ вай долчу безаза вай озуш яц. Ламаз марха догӀана, вай рицкъ кхача бара догӀана, даим ламаз марха дойтуш ду аса. ТӀаккха вайн бусалба мичахь ву? Киса бага сигареташ вехина юьйларе чу а догӀана, тахана цхьаъ йина шайтӀа догӀана, киснахь догӀана, сигареташ веш ю кхера цхьаъ. Вай шуьца со къамел дечиг хьалаьцна догӀана, рехь мелла а йош ю догӀана. И мара а йой догӀана, чу наркотикаш тухий, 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 тухий догӀана, цхьаъ ву, экх иккхинарг догӀана, экх хьахьажош муьлха ву. Бер ду догӀана, 40 шо хьаьжча стаг хьахьажош догӀана, 18 шо хьаьжча бер ду, хьахьажош дерг. ХӀара вай ваша экх волуш ву. Ши хи дала волуш ву догӀана, мунепикъаш бойуш. Хьехам бечу хӀун боху догӀана? Пайхамаре хаьттира догӀана, асхьабо боху, Делан салам хуьлда догӀана. Ша юкъа иккхина догӀана, дӀабуьзна тӀом, юкъа иккхина ша догӀана, летташ догӀана, велча шех хӀун хир ду аьлла. Ялсамане гӀур ву элира боху. Ма ца аьлла пайхамар юкъа иккхина хьайна урс хьакха, хьо ялсамане гӀур ву аьлла. Хьо латара те хьо вета аьлла со хила. Латара тӀом бе догӀана. Хьо догӀана, лата ма боху, ван. ХӀара ша эккха а иккхина, со ялсамане гӀур ву. Дела Къуръанан гӀур вац хила. И тайпа догӀана, даг ша-шен догӀана, вен ветарг муха вер ялсамане. Мел муха и гӀазот хилчий догӀана. Мила вен ву хьуна? Тахана иза милцо чу догӀана. ХӀун ву боху бинца догӀана. Посте хӀотта а Ӏаш ву догӀана. ЦӀа и милцо тӀом бан ван а вац. ЦӀа цхьа отряд хила а вац. Посте дӀа а ши грибок ян лахӀоте догӀана. Ши шах даьккхина, дӀа а вуьйш, хьа а вуьйш, Ӏийна а вац цо хила. Цхьаьна велча кхо бер ду. Стабильная республика ни западным спонсорам, ни восточным пособникам боевиков не интересна, говорит Рамзан Кадыров. Достаточно вспомнить недавнее прошлое, чтобы понять, пора поставить в этом деле жирную точку. Последний приказ силовикам президент отдаёт со всей ответственностью. Все силы, мероприятия и цели руководства МВД и его подразделений с этих пор должны быть направлены даже не на поимку, а уничтожение бандитов. Накъостий, вай догӀана. Ӏала, дахар, хьуьнан чохь, лам чохь, гӀалахь, юьртахь, уьш болу меттиг территори, мел ерг догӀана, уьш кхин юха а оьккхур ю шуна. Юха а оьккхур ю. И оьккхур ю, хаьа вайн, вай дойур ду, хаьа вайн, и дуй хууш дина вовшах хетта, вай вовшах хетта догӀана. С первого дня вовшах хетта, хьадаьхна ду вай иза хилла. Цхьа шу, ах шу хьалха тӀехь вовшах хетта оцу догӀана. Смысл вайна дӀаяьлла, вайна догӀана, именно шуьгахь основной ницкъ. Хьо чохь болу шуьгахь бу основной ницкъ. Так. Аша догӀана. Руслан Шахаевич ставить задача чекхъяхьа шу ду. Руководство ставить задача чекхъяхьа шу ду. Снех болх шу догӀана. Совбах ала. Дехар дац, шу хӀинца приказ ду шу хилла. Приказ ду шу беспрекословно догӀана. Уничтожать хилла. Кхетам деш хилла. Цхьалли цхьаъ дан церемоница до, хьо тӀевахьара, хьо дӀавахьара, ца оьшу ма вон. Хьуьнан чу вон дена неӀалт етташ хилла догӀана. Хьуьнан чу вон, яккха, яккха лалийна хилла. Иншалла, вайн тӀе вогӀу ца вис хилла. ХӀинццалц баьхха, цӀа буьйла баьхха, Ӏуьнкара буьйла баьхха, йой оьшу хилла, миччахьа ей иза хилла. ХӀинца цхьа даьйта мичахь хууш нах хилла. ТӀе яц те, кхетар яц те догӀана, ца егар хилла. Всё, хватит догӀана. Чекхдаьлла шун хилла догӀана. Пайхамар дош. Хатта се Делан салам хилда цунна доху хилла. ВахӀабиш байъинчунна, цаьрца тӀом беш болчунна ялсамани йоьлла хилла. Цаьрца тӀом беш веллачунна ялсамани йоьлла хилла. Уьш дукха байъа ялсамани диканиг хилла хилла. Ши-ши статус ялсамани хилла. Дала уьш дукха байъа а байъа, доху, угги дикачу даржехь долу ялсамани хилла.